Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV, itya Nagamese News Roundup janai dibo. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Sunday din te Jorhat laga Engineering College te building construction jai thaka khan saishe aru inaugurate bi kuri dishe. Etu occasion te Chief Minister Sarma pra koishe tai khan IIT khan logote compete kuribole lagi ase aru fund bi lagai dishe college nimite. CM pra etu homoi te alag alag development Assam te kuri thaka khan bi koishe. Etu majo te Brahmaputra River te tunnel bana, National Highway West Bengal logote connect kuria, aru medical college nimite investment thalia khan bi janaishe. Age te Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio bi Jorhat te thakishe, aru Assam laga CM logote log pai kena kotha kurishe, Nagaland aru North East laga opor te. Jorhat ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজৰ সন্মানীয় অধ্যক্ষা ডক্টৰ ৰীতা শৰ্মা ডাঙৰীয়ানী, আমাৰ মাজত উপস্থিত যোৰহাট বিধানসভা সমষ্টিৰ সন্মানীয় বিধায়ক, অসম বিধানসভাৰ প্ৰাক্তন অধ্যক্ষ, আমাৰ সকলোৰে শ্ৰদ্ধাৰ হিতেন্দ্ৰনাথ গোস্বামী ডাঙৰীয়া, সন্মানীয় বিধায়ক ৰূপজ্যোতি কুৰ্মী ডাঙৰীয়া, ৰেণুপমা ৰাজখোৱানী ডাঙৰীয়ানী, ভাস্কৰ বৰুৱা ডাঙৰীয়া, মঞ্চত উপবিষ্ট অইল ইণ্ডিয়া লিমিটেডৰ মানস শৰ্মা ডাঙৰীয়া, উপস্থিত এই মহাবিদ্যালয়ৰ অধ্যাপক অধ্যাপিকাসকল আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল আৰু বিশেষকৈ আমাৰ মাজত উপস্থিত প্ৰাক্তন ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল। পোনপ্ৰথমে মই যোৰহাট ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজৰ পৰিয়ালবৰ্গক ধন্যবাদ আৰু অভিনন্দন জনাইছোঁ যে আজি আমাৰ এই মহাবিদ্যালয়খনত অইল ইণ্ডিয়া লিমিটেডৰ সৌজন্যত বা তেওঁলোকৰ আৰ্থিক সাহায্যত নিৰ্মাণ কৰি উলিওৱা এটা আটকধুনীয়া অডিটৰিয়ামৰ উদ্বোধন কৰিব পৰাকৈ আজি আমি ইয়াতে উপস্থিত হৈছিলোঁ আৰু এই অডিটৰিয়ামটো আমি সকলোৰে উপস্থিতিত আজি আমি উদ্বোধন কৰিব পাৰিম। Program khatam hua laga piche te moi khan laga reporter Deep Saikia pra Naga students tate puri thaka kunba logote aru Jorhat laga MLA Hitendra Nath Goswami logote bi kotha kurishe. Ahibi sabo etu laga ground report. Etia moi Jorhat Engineering College te moi Hornbill TV viewers ke dekhabo. Etu khan moi laga piche te thaka visuals te apni khan dekha tu Naga student khan ase, kun Jorhat Engineering College te pori kena ase. Moi aji laga program upor te takhan laga feelings loi sabo. So, aji Assam laga CM pora ahi kene apni khan laga ex student kuntu Bagjan te morisile, tai laga memory te ekta banaise. Aru etia Jorhat Engineering College te development karne, infrastructure to develop karne bishi dangor project loi ase. As a Naga student, you belongs to Nagaland, ki kobole mon ase, keneka feel ase? Aji moi mohan ite mohan la notun auditorium CM ba tai nijor ahi kena mohan la inaugurate kuri dise. To aro tai inaugurate ekla nohoi kena bishi bishi bhal bhal scheme na mohan karne, mohan la college karne bi mohan ke janai dise aro mohan ke bishi, ki ko, encourage bi kurise mohan ke, like, agi jabi, like, further agi jabo lagi na, academic hoile bi kot kot hoile na bishi khushi paise. CM ke bishi thanks di ase. Aro mohan etiya puria, mohan bi para tak alag state pa ahi kena yate state puria to mohan bi para tak mohan la nijor la state karne bhal bhal kurile try kuribo mohan bi na. Aro imani ko. Aru aji morning te apni khan jani pabo, Neiphiu Rio sahab kuntu Honorable Chief Minister Nagaland ase, tai bi ahi kene jaise. Na education sector te hobi, dusra sector, engineering sector te Nagaland te bi bishi scope ase. Parallelly Assam aru dusra state khan, North East khan saise koile Nagaland tu kunba jaga te etia bi olop nathaka nisina ase. To Nagaland government ke specially apni khan as a student, young generation kiba appeal kuribole mon ase? Tai khan mohan karne bishi kuri ase student karne. But moi appeal kura to, appeal kura mon ja to Government of Nagaland ke. Tai khan bi parise koile na, mohan nijor na, nijor state te ekta bhal engineering college na, sob student karne banai dile bishi khushi pabo. This building, you have seen the building, no? It was donated by Oil India Limited, and the person on whose name this building has been dedicated, he was an ex-JCN, and also he sacrificed his life during that incident, oil incident, no, the Bagjan incident. So in a very early age, and it's a good thing that Oil India has taken this step, and the engineering college, with collaboration, they have done this, and this will be inaugurated by Honorable Chief Minister. And there is another alumni association also. They have also their own, they want to have their own building, and accordingly, one former alumni, he has donated this, and that building foundation stone will also be laid. These are the two small programs. I think there is no much program in Jorhat today, but CM is coming again to Jorhat, as I was told, and at that time we will have some other. INS Visakhapatnam laga commissioning ceremony te Defence Minister Rajnath Singh pra attend kurishe aji November 21st te. INS Visakhapatnam tu indigenously built guided missile destroyer ase, kuntu Mumbai Naval Dockyard te commissioned kuribole sob set hoi kena ase. Indo-Pacific tu key route ase, kuntu world economy karne bishi important ase, aro Indian Navy laga primary objective tu etu ke secure rakhibo karne ase koi kena Rajnath Singh pra koishe. मैं Indian navy, महिलाओं का ship builders limited और इस आयोजन से जुड़े सभी stake holders को अपनी ओर से हार्दिक बधाई भी देता हूँ और साथ ही मैं हार्दिक शुभकामनाएं भी देता हूँ। साथियों, मुझे बताया गया है कि 163 मीटर लंबा यह ship potent Kolkata class destroyers का टेक्नोलॉजिकल अपग्रेड और यह आधुनिकतम तकनीकों से युक्त state of art sensor package और वेपन के साथ यह दुनिया के most technologically advanced guided missile destroyers में से यह एक होगा। इसमें प्रयोग किए गए सिस्टम फीचर्स न केवल आज की बल्कि भविष्य की जरूरतों पर भी वो पूरी तरह से खरे उतरने वाले। Uttarakhand Assembly polls ahi thakia homoi Aam Aadmi Party National Convener aro Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra aji November 21st te auto taxi driver khan logo kotha kurishe Haridwar te. Uttarakhand te AAP ke sorkar banabole opportunity dile manu khan pra alag parties khan ke vote nadia hoi jabo koi kena CM Kejriwal pra koishe. की नगरी हरिद्वार को नमन करता हूं और सभी लोगों को मैं प्रणाम करता हूं। मैं अभी थोड़े दिन पहले अयोध्या गया था, वहां पे राम लल्ला जी के दर्शन हुए। अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझता हूं कि मैंने राम लल्ला के दर्शन किए, मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। वहां से जब बाहर निकला तो मन में एक भाव आया कि हे प्रभु, मुझे ऐसी सामर्थ्य देना कि मैं इस देश के हर व्यक्ति को अयोध्या जी के और राम लल्ला जी के दर्शन करा सकूं। Zunheboto Aizuto Sumi Christian Center te November 20 aro 21st te Sumi Baptist Akukuho Kukhakulu SBAK Aizuto laga Women Ministry pra Kristo Kimhi Shibengekulu Called to be Christ-like laga theme under te 75 sal Platinum Jubilee tu manaishe. Platinum Jubilee Stone tu SBAK Aizuto Executive Secretary Reverend Mulato Chishi pra inaugurate aro dedicate kuri dishe. Aro November 21st te Sumi region te first Christian missionary Reverend Anderson laga maiki laga yad te Edna Anderson Garden koi kena garden banaishe. Etu tu MLA Engineer Picto Shohe pra inaugurate kuri dishe. Ange. Hibo achaneti golai bisa dia. Ephesia akugolo Paul na yekilo na itulani. Paul na Ephesia la yekilo. Ake dolaki aro ketela Paul na ke. Spiritual blessing in Christ Jesus in the heavenly places. Kungala Kristo golono alokdao alok kema kanching kema che. Green Park te nutun adventurous aro amusement features add kurina public khan nimite November 2 pra khuli dishe. Green Park to ekta recreational jaga ase, families khan nimite quality time spend kuribole. Etu sal age te Green Park to ekta private entertainment company ke lease out kuria piche te park ke kisim kisim activities khan add kuri ase. Hornbill TV ke kotha kuria homoi Green Park laga CEO Yanren Gigon pra koishe ki tai khan nutun features khan add kuribole ase, jaga to family friendly banabole koshish kuri ase koishe. Poila aro etia laga park saile difference bishi dikhi pai ase, bacha dangor sob karne alag alag activities banai kena. Ahibi ami khan etu park laga aro nutun ki ki changes ase sabo ami khan laga reporter Sumo logote. Yate moikhan, moi la wife logote mili kena moikhan etu Green Park tu manage kuri ase. Aru moikhan Green Park tu November 2nd te operational kura shuru hoise. Tena thaka tu manu enaka bishi encourage hoi kena ase. Aru yate moikhan activities khan tu itya kura khan tu moikhan zip line khan ase, ATVs khan ase, shooting range khan, boating, children's park etu khan ase. To itya moikhan currently etu equipments cholai kena operate kuri ase. To moikhan bi eni response khan sai kena khushi paise, ena kuri kena moikhan some aru new activities pipeline te ase. So probably next 1-2 months te olai jabo. To moikhan jet ski type bi ekta launch kuribole ase. Aru ena kurina moikhan paintball khan bi shuru kuribole ase. Aru moikhan la opening khan toh moikhan Monday toh off thake. Ena kurina Tuesday to Sunday thake, 10 to 5 winter te. Aru summer te 10 to 6 hobo. Aru Sunday toh every time after church 12. Etu kuri aru moikhan laga bitor te khali games khan he nohoi kena stalls khan bi ase. Moikhan main cafe ekta ase thik island te, aru moikhan stalls around 10 stalls ase. To ena manu ke bi eni moikhan encourage kura toh asol moikhan bahar para toh bhat toh anibo nade. Outside food not allowed ase. Toh ahi mon jaise koile toh bitor te toh ki ki requirements khan lage yate sob pai. Toilets, water supply, restaurant, bhat khan ki ki ase, moikhan yate park la bitor te sob provide kuribo. Aru moikhan etu park project kura toh moikhan family park na project kuri ase. Etu karne moikhan etu liquor aru etu tobacco products khan moikhan entertain nokure. So kun kun ahibo mon jai, etu family friendly environment ase. Etu karne yate visit kuribole aha khan bi etu moikhan etu restrain kuri ase na, alcohol aru tobacco products khan. Etu khan ase aru moikhan la etu park la bitor te mini ATM bi ekta ase. In case poisa khan kiba asile toh moikhan already ATM ekta set kuri kena ase, etu la facilities bi yate cholabo paribo. After this renovation of this green park, our children have a lot of different items to play, and so we are having a good recreation time during this weekend. So it's very thankful to the department also, horticulture department, as well as this caretakers and all. So we are very blessed to have this green park, as well as for the entire general public of Dimapurian and this Nagaland. Garo tribe khan Sunday te Post Harvest Festival Wangala manaishe. Etu festival tu Nagaland Garo Tribal Council, alag alag Garo bosti aro Dimapur district te units thaka khan laga supervision pra loishe. Nagaland Garo Tribal Council pra press statement ekta te koishe, tai khan etu festival tu ekta mili kena eke logote manabole paria nai. Tai khan ke sorkar aro concerned department pra Mini Hornbill Fund nadia nimite. Kintu tai khan sobse bhal koshish kuria koi kena akha kurishe ki sorkar pra tai khan nimite fund thaka tu di dibo. Etu din te tai khan indigenous games, folk songs, rice beer bana aro Wangala dances khan kuria janaishe. Tokyo Olympics silver medalist Saikhom Mirabai Chanu kun pra desh laga naam ucha kuri dishe, tai ke honor dibo nimite rupees 30 crore laga project tai laga native bosti Imphal East District laga Nongbok Kakching bosti te mega handloom cluster set up kuribole ase koi kena Textiles, Commerce and Industry and Consumer Affairs, Food and Public Distribution laga Union Minister Piyush Goyal pra janai dishe. Enika homoi World War II te desh karne larai kuria Indian National Army fighter khan ke tribute dibole Moirang te handloom craft village set up kuribole ase koi kena Goyal pra koishe. Etu laga khobor tu Manipur City Convention Center te sorkar pra Ministry of Textiles, Commerce and Industry aro State Textiles Department logo mili kena Azadi Ka Amrit Mahotsav function tu organize kuria te Minister pra janai dishe. आजादी के अमृत महोत्सव, 75 वर्ष आजादी के जो हम celebrate कर रहे हैं, उस मौके पर बहुत ही सुखद संयोग था, बहुत अच्छा लगा हमारे वनवासी भाई बहनों को मिलके, उनके साथ चर्चा करके। खास तौर पे मणिपुर में जहाँ 40% वनवासी रहते हैं, ये मणिपुर इतना सुंदर प्रदेश, यहाँ के इतने अच्छे लोग, इतने अच्छे कला के साथ जुड़े हुए हमारे वीवर्स, हमारे आर्टिसंस, हस्तकला के क्षेत्र में जो आपने सुंदर प्रदर्शन किया है, मैं समझता हूं एक पूरे इस रीजन में सबसे अधिक अगर कोई हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम के व्यापार के साथ जुड़ा हुआ अगर कोई प्रदेश Etia ami khan khata break ekta loi kena ahibo, apni khan sai thakibi. The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back. Aro age news. Aji November 21st te People's Democratic Party laga chief Mehbooba Mufti logo party worker khan pra Srinagar governor laga ghor te protest march kurishe. Etu laga protest tu Hyderpora encounter te civilian kunba ke morai dia laga khilaf aro etu incident karne judicial probe demand kuri kena thakishe. Protest tu Mufti laga ghor pra shuru kurishe, enika hoi kena PDP chief pra Jammu and Kashmir te Hyderpora encounter hua opor te judicial probe tu demand kurishe. Aji November 21st te MP Sports Competition thakishe Agra te. Etu laga event te Union Law and Justice Minister Kiren Rijiju pra bi participate kurishe. Event tu MoS SP Singh Baghel pra organize kurishe. Aro etu laga program te Minister Kiren Rijiju pra address dia homoi life te sports laga importance te kotha kurishe. Aro society sob pra sports te initiative lobo lage koi kena koishe. आप लोग सब ने देख लिया, हमारे आगरा के स्थानीय सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बाघेल जी के नेतृत्व में ये सांसद खेल स्पर्धा का कार्यक्रम के लिए मैं आया हूं और मुझे इस बात को देखते हुए बहुत अच्छा लगा कि आगरा के कई ऑर्गेनाइजेशन, पॉलिटिकल तो है ही, जो राजनीति वाला तो है ही, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता तो लगे हुए हैं, लेकिन और लोग, स्कूल के बच्चे, एनसीसी, स्काउट्स के, यहाँ जो स्पोर्ट्स के कुछ एकेडमीज है, साथ साथ कुछ यहाँ एनजीओज हैं, इन लोगों ने भी समर्थन दिया। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि खेल कूद ऐसा एक चीज है, समाज के हर वर्ग इसमें जुड़ना चाहिए। एक खेल होता है जो कंपटीशन के लिए खेलते हैं, ओलंपिक्स में, एशियन गेम्स में, और एक खेल वो होता है जो अपने लिए खेलते हैं, फिटनेस के लिए। Aji Sunday, November 21st te Rameswaram pra fishermen community khan World Fisheries Day tu district te manaishe. Tai khan pra town te mithai khan bhag kurishe etu khushi pra. Rameswaram tu India mainland pra 2 kilometer coastal town ase aro tate thakia manu khan sea te tai khan laga livelihood karne dependent kure. World Fisheries Day laga din mana homoi fishermen khan pra tai khan laga community laga bacha khan karne education dibole sorkar ke financial modot kuribole koishe. Delhi Police pra Nigerian national ekjon ke WhatsApp account hack kuri kena defraud kura karne arrest kurishe. Police pra kowa tu accused Ogudiri Paschal tu Nigeria pra operate kuri kena social media te individuals ke hunt kura majot te ekta ase koishe. Police station में 2 तारीख को एक complaint आई थी, जिसमें बताया गया कि एक जो हमारे कंप्लेनेंट हैं, उनका WhatsApp account hack हो गया और उसके बाद उनके जो कॉन्टैक्ट्स थे, उनको कॉल किया जा रहा है, व्हाट्सएप किया जा रहा है कि एक पर्टिकुलर अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए। और इसमें बहाना ये लिया गया कि जो कंप्लेनेंट हैं, वो हॉस्पिटल में हैं, उनके कुछ फ़ोटोग्राफ्स वगैरह भी भेजे गए बाकी लोगों को और इस आधार पर उनसे पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए बोला गया। तो इसमें हमने एक एफआईआर रजिस्टर कर लिया। इसमें इंस्पेक्टर विशाल चौधरी जो हैं, इनकी लीडरशिप में फिर हमने एक टीम कॉन्स्टिट्यूट की गई और कल उनको ऑनरेबल कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया गया। उसके बाद 8 दिन की उनकी पुलिस कस्टडी हमें मिली है। उनकी कस्टडी से हमें आठ एटीएम कार्ड, चार मोबाइल फ़ोन और कई सारे सिम कार्ड्स बरामद हुए हैं और तकरीबन 20,000 रुपीज़ का कैश है जो कि उस दिन निकलवाया गया था। 2022 te Uttar Pradesh Assembly election thakibole ase. Etu te All India Majlis-e-Ittehadul Muslimin Chief Asaduddin Owaisi pra koise, tai laga party etu election te bhal votes pra jitibo position te ase. Aro 100 seat khan karne contest kuribole faisla loise koi kena janai dise. अब किसी से समझौता होता है या नहीं होता है, ये तो वक्त बताएगा। हमारे दो तीन पार्टी से और बातचीत चल रही है। अब वो कितना मटेरियलाइज होता है, कितना फ्रक्टिफाई होता है, क्या नतीजा निकलता है, तो वक्त बताएगा। और चुनाव तो हम लड़ेंगे। और ये बात सच है कि 5 साल पहले जो एमआईएम का मौक़िफ़ था उत्तर प्रदेश में, वो मौक़िफ़ अभी नहीं है। वो बहुत बेहतर हुआ है, बहुत स्ट्रांग हुई है पार्टी हमारी। आज हम इस पोजीशन में हैं कि हम चुनाव जीतेंगे और बहुत बड़ी तादाद में वोट भी हासिल करेंगे, जहां से हमारा कैंडिडेट लड़ेगा। तो अब ये तो हमारी पूरी कोशिश है, तैयारी है। अब आगे देखिए क्या होता है। हमारी पार्टी का एक साफ फैसला है कि हम बीजेपी और कांग्रेस साथ नहीं जाएंगे, ना कभी जाएंगे, नहीं जा सकते हम इनके। अब दूसरे पार्टियों ने, अब क्या होगा नहीं मालूम ना मुझे। देखिए, मैं किसी को मजबूर नहीं कर सकता। अगर म्यूचुअली बेनिफिशियल होगा तो ठीक है, नहीं है तो हम लड़ेंगे अपना। Novaturian Management pra first time karne virtual fashion show present kurishe, Empyrean Couture Fall Winter 2021 koi kena. Aro etu event laga screen tu juakali Saturday rati Kohima laga Jotsoma RCEMPA te thakishe. Fashion show te panchta designer Kivitoli Chishi, Rima Anatoli, Elijah Kangmai aro Krila Sinio Mitchell Zuvichu khan laga kam tu dikhaishe. Pelevinio Rubrio, Pewituni Kamo, L Rupfusano Wizo, Moile Longli, Awese Kachiri aro Toshi Wabang Jamir taikhan pra model kuri dikha video featured kuri dishe. COVID-19 pandemic situation thakia nimite virtual event laga concept anishe koi kena Novaturian Managements laga co-founder Nito Kamo pra koishe. Task Force for Music and Arts laga project director Hovital Sotu pra virtual video fashion show tu launched kuri dishe. Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.